Mon cœur ne vous quitta jamais une seconde, et je suis et serai jusque dans l'autre monde celui qui vous aima sans mesure. Ces alexandrins, signés Edmond Rostand, animent le plus romantique de ses héros, Cyrano de Bergerac. Ah, il aime Roxane, d'un amour si entier, si profond. Avouez-le, ça fait rêver, non? Pourtant, une telle passion, je ne la souhaite à personne. Cet amour consume, cet amour dévore, il ne libère pas, jamais une seconde. Aimer trop, c'est aimer sans mesure. Et aimer sans mesure, c'est en perdre le tempo. Alors, si l'amour est ce tyran qui n'épargne personne, pourquoi a-t-il une place aussi centrale dans nos vies? Pourquoi les histoires et les chansons regorgent des déclarations d'amour? Pour nous éclairer, laissez-moi citer cette réplique qui résonne en moi. La poésie, la beauté, la romance, l'amour, c'est pour ça que l'on vit. Je tends à croire que l'amour est notre raison d'être. Non, l'amour n'est pas l'air que je respire, il n'est pas l'eau que je bois ou le sang qui coule dans mes veines, car sans amour, je peux vivre, mais vivre sans amour, c'est vivre de solitude, de misère morale, de vide affectif, une vie qui n'a pas de sens. Alors l'amour nous rattache à cette existence, il nous permet de rêver, de contempler, d'espérer, et c'est ce que Blaise Pascal appelait le divertissement, puisque l'amour nous libère d'une existence absurde qui n'a pas de sens, aucune direction. Mais pour affirmer que l'amour libère, je devrais peut-être vous définir la liberté. Elle-même l'une des valeurs fondamentales de notre République, je vous propose de d'abord la définir par un sentiment. Se sentir libre, c'est savoir que l'on a le choix. C'est ne pas être déterminé et pouvoir prendre les décisions, les bonnes, mais aussi les mauvaises. Quelle fraîcheur est-ce que de se sentir libre? Mais n'oublions pas, être libre, c'est aussi être responsable. J'ai le choix de toutes les routes, mais si je choisis celle de l'erreur, je devrais en endosser seul le poids de la culpabilité. Alors, face aux responsabilités qui m'incombent au vu de ma liberté, parfois, suivre le cours de l'eau, quel qu'il soit, peut nous délester du poids de nos choix, parfois trop lourd, trop intimidant, et la dépendance semble un échappatoire. Pourtant, on ne sait que trop bien ce qu'il en coûte de se laisser porter par nos dépendances aux autres. Car dans cette faille de l'amour, nos frères, nos amis, nos partenaires peuvent parfois faire usage d'abus. Camille avait 34 ans lorsqu'elle écrit « Au nom de lui-même et de mon amour inconditionnel, j'ai tout accepté. » Elle décrit les coups de pied au lever du lit, les soirées enfermées dans la salle de bain pour échapper à son mari. Alors, quand l'amour nous rattache à notre bourreau, quand il laisse des bleus à l'âme, peut-on vraiment parler d'amour? Je veux croire que l'amour est bon. Je veux parier sur le grand amour. Mais s'il enferme, il abîme. L'amour représente ici la clé, représente ici la cage, la porte fermée, et non pas sa clé. Mais maintenant, comment vous évoquer l'amour sans vous parler des contes de fées? Celui qui retient mon attention ce soir, c'est la légende de Réponse. Je vous rappelle l'intrigue. Réponse est une jeune fille enfermée dans une tour. Non pas par haine, mais par un amour qui se dit protecteur. Sa mère adoptive l'enferme, elle transforme la peur en réalité, la captivité en preuve d'amour.
Pourtant, un jour, une autre forme d'amour entre en scène. Et c'est cet amour qui la libère enfin de sa tour d'ivoire. Il l'accompagnera jusqu'à ce qu'elle puisse réaliser son rêve. Cet amour lui donne confiance et il ne la quittera pas. Alors non, je ne suis pas en train de vous parler du prince charmant. Je ne cherche pas à faire entendre l'idée de l'homme idéal qui viendra la sauver sur le dos de son cheval blanc, car l'amour libérateur, celui qui donne confiance en soi, c'est l'amour de soi. C'est bien cet amour qui vous veut du bien jusqu'à la moelle. C'est cet amour qui vous pousse à être ambitieux, à vous libérer de vos chaînes. Car si l'amour peut enchaîner aux autres, la seule liberté durable commencera toujours par l'amour de soi. Merci.